Di anu lah ilang pitih ni. Oh, nan tadi. Pitih dak atu untuak ko ya tu. Pitih lah abih tu. Ilang lah pitih di pohon tu. Tolong lah den ka Ripal mancari pitih tu nah. Pal, Pal. Tolong nyo pitih nyo. Ado apo? Pitih ilang nyo. Di mano ilang eh? Tu situ ilang tadi nak. Tu, tu yang. Nan tu. Cok tadi. Nah, tak ado tu pitih nyo. Den ndak jadi poi an ni. Kalau ndak jadi, ang pai den ndak jadi pai juo dah. Basiko lah awak dah.